hati dan sama-sama ibu lah 3 hari juga patang dari Woi adik dan adik kakak nak barang berbicara agak kemari adik kakak nak iyo cerita nadi manjawe adik masuk itu oleh kakak dan adik kakak aku pegarang dan tak jadi mangkoknya dan naik kakak panggil kak curaikan kak pakai adik mereka onde adik dan adik kenallah tahu juga Idri bangsa dalam negari suka naninda ketangguangkan pado di tanah loba lambau biana sawi ditugakan pado ditahan hati risau di elok negari ditinggalkan dari kakak tania nak merantau etam karena rantau orang mencarikan paru tak berisi mencarikan punggung tak basawa nedi itu di kakak nanti karena bawa pikiran hati adik nedi Onde kakak dan adik kakak jauh ibu hati kami kak jika kakak kamarantau lajale kami ketek-ketek mande mati ayah tiado josia kami kakak tinggalkan deka josia kami buat tinggalkan deka adik nalusa camebana adik nanala dipataruikan iyo jorang yo nagari dia sarato korong nanjoka ampuang dedi apalagi cuaca nambah kini dia gampo tibo kuno malatui tsunami tibo nama hantam kampung nyoanyi dek galodo orang nalari pontampan tiang kamapai orang kampung tolong dia menurutkan jika tibo nambah nantun musala dia berpisah-pisah kamanopai orang kampung tolong dia menurutkan jika nang kabar tibo bake kakak nang capek nambah balik kole adik indah berpisah capek pulo kita basuh dia hoi jika itu kata kakak jauh taibo hati kami ko iyo kakak kabajalan kak pabilo kakak kababalien bari batali lakakuran bari batampu aso-aso kakak bajanji 6 bulan dari mulut ke puaso nedioi babuni lonceng dalam lubang orang menintiang si batu baru sari balimau kakak pulang puaso tuo kakak tibo nedi jika baitu kato kakak buka bapulo hanyo deneng
Tapi semantang tumba itu dia dangau manek dari kakak di hadir nolong perempuan nang ada kakak bayi-bayi. Jika nyo tiba di perempuan dia adalah tigo kepala karone di nang pertama si marewan nang kedua mambang peliawan nang ketiga sabana perempuan. Jika nyo tiba di semanewan orang penegak pulang sanjo orang penyapu lalu linteh. Jika tak cilik di hatinya dandang nyo bawa di salamonyo nedi itu nalusa dia pakai. Jika tak pakai dia nambah nantun alasan saru badan dia Jika nyo tiba di mambang taliawan nambah pohon bagata cahaye nambah pimpiang tumbuh di lereng nambah baliang-baliang di ate buki gagek kian condong kamari matok duitan katorang kini jadi itu nalusa dia pakai. Jika tak pakai dia nama nantun alasan saru badan dia nadi. Jika nyo sabana perempuan iyo adalah tigo palakaro. Jika sabana perempuan tahu jo sopan jo santun tahu jo hawi jangan lapa tahu jo pai di pulang nyo di tahu jo pai jo pulang nyo tahu di waktu di sholat nyo. Kolai tak pakai dia nama nantun ala salame badan dia nadi ala salama badan nadi mangkok baitu kato kakak itulah dola anak yatim piatu mande mati ayati adoi dui banse dalam nagari urang menindak sagang kaki tone. Jika takkan duit lagi jika kalalo lagi kakak nang kini kebajalan iyo karantau orang mencari kamparu